Bana b'Imana rero turabandanya ni audio igirindwi nariko ndababwira ingene intambara yateye n'ingene twariko turahunga. Ubwo rero nariko ndababwira ko twari turi mu kibikira, hanyuma haragera ku mugoroba. Hageze ku mugoroba patiri abari mu rusengero arabirukana, arababwira ko bazoza baraza babacumbikira ku mutaga mugabo bakwiye gutaha. Hanyuma patiri acaraza no mu kibikira arabwira ababikira yuko aranatubwira nyene ku mugaragaro ati rero abantu nimutahe mu ngiwanyu muzaza muhengera ku mu gatondo muza mwirirwa ngaha ariko ku mugoroba muzoze murataha. Ubwo rero nanje na mama duca dufata umwanzuro wo gutaha. Dutashe urumva hari ku mugoroba mu 11 dutashe tugeze ku mashure y'ahantu yitwa Gatsinda turiko turatahana mama, niho hacaza umuntu twahura n'umuntu acabwira mama ngo yo ngone uri yanwari ya mukakaravete ati none ga muvyeyi wowe uri kuraja he ati iwawe kuri ya magazini yawe ati niho hari kambi y'abasirikare ati rero ntuhirahire muje mu kiziba. Mama acaravyumva koko aca duca dusubira kwa patiri. Dusubiye kwa patiri patiri aratubona, mama aramubwira uko batubwiye. Patiri iti rero ntacyo nimuguma. Patiri koko abwira umukozi baradusasira na mama turaryama. Bukeye mu gitondo patiri aradusengesha jewe na mama kweri turi babiri, mwanyene yadusomeye imisa turanirega, hanyuma turafata akayira turataha. Dutashe twarageze muhira kweri dusanga muhira nta kibazo, mugabo imangazini papa yari yayugaye yirutse imangazini yugaye n'intuzeya n'imfunguruzo arazirukankana, kandi papa n'amahera yari afise mu nzu yari yayirukankanye. Rero mama ndamubwira dusanga imangazini imeze neza, ndabwira mama ati mama tumene imangazini dukuramo ibintu tubiha abakozi babijane kwa patiri Gatsinda babitubikire, kubera ko aba bantu bagiye bamenagura amazu y'abandi bantu burya natwe bazomena gwacu babyibe. Mama ati wa mukobwa wawe warasaze. Mama kanka kumva inama zanje. Hanyuma uwo munsi intambara igihe inkoho zavuga iwacu bari baramutse bari bugane, hari ibitoke byari byahiye bagomba kugana urwagwa, mugabo izo nkoho zivuga bya bitoke bitaraganwa, kandi kubera n'ingorane twabona ziriko ziraba mu bantu nta n'inguvu papa yaravize zo kumva yuko ibyo bitoke byotarurwa ngo biganwe. Hanyuma mama rero aravuga ati uko byogenda kose reka tugane bya bitoke, arondera abakozi. Hanyuma baragenda baraharagenda umuntu yari yagiye arahira ivyatsi. Ubwo rero tuva muhiri wacu tujabuka ku mihana yari hakurya, dusimba ibarabara hagati y'iwacu tujabuka ku babanyi. Noneho uwo mubanyi yari abise amavoka yari yataritse, yagomba kuba yashuye, mugabo kubera ibintu by'intambara ntiyayashora. Rero tuyajako tujya ayo mavoka, tujya n'ibyo bijumba yari yatetse n'ibijumba afise n'ibijumba bitetse, dukoza ya mavoka turiko turanaganira. Niho rero twamara umwanya tuza twumva umuntu araje acaca inyuma, yari umuntu umwe wo mu rugo aramugoye wagaye ngo murazi bibaye te ngo abasirikare ngo baratumenetsemo hano mu kiziba mu isoko yoze se yuzuye abasirikare te abasirikare te basi duca tuva muri cya ntihari no mu gipangu, duca tuva kuri wa muhana tugenda kwibarabara nyene, tuja kwibarabara. Hanyuma niho twabona nyene abasirikare, mugabo je na mama naguma nkurikira mama ahetse wa mwana w'umuhungu w'umuhererezi. Hanyuma tuja kwibarabara, umusoda arabona mama aramubwira ati madamu ngo hano. Mama aragenda, agiye tuhagarara imbere ya wa musoda atangura kubaza ibibazo mama
ngo mada ngo mbwira mu bintu byaraye bibaye ngaha mu Kiziba. Mama aramubwira buriya rero hari igihe Imana iguha amajambo yo kuvuga utari witeguye. Aramubwira ati jewe kweri umugabo wanje agwariye mu bitaro Ingozi. Jewe jo nari nabyutse ngene Ingozi kugemurira umugabo wanje ari mu bitaro Ingozi. Ati nagarutse ku mugoroba w'ijoro nzasanga mu mabarabara huzuye ibiti biciye ibiti mu mabarabara. Ati ngeze mu rugo nsanga nta mwana n'umwe ari mu nzu. Ati burya Jeff abana 11. Ati rero umwana nari nagiye mpetse n'uyu mukobwa wanje nibo twajanye ngiye kugemurira papa wabo. Ati abandi bana 9 sinzi iyo bari. Ati bunari narindiriye ko haca ntangwe kubarondeza mu mihana mu babanyi. Ati nurumvuye kubaza umubanyi wanje aho ambwiye ko atamuyabonye. Ati rero sindabona aho abana banje bari. Ati tuko niko biri. Hanyuma arabwira mama aterega ati abantu rero nibashaka gukora ibikorwa. Ati buriya ati ndadaye yarapfuye. Ati ariko kuba ndadaye yarapfuye nibisigura ko abantu baca bareka bijajara. Ati twebwe turiko turagarura umutekano. Ati mada mugomba gukura amaboko mu mpuzu mukagira mugakora. Aho huzuye abasoda hirya no hino. Kandi umusoda ari impande yacu tukabona afise inkoho agafora ngo tu arasa mu kirere. Ngo turiko turagarura umutekano. Kandi abantu baraba hirya no hino abantu ubwo bakumva ko inkoho ziriko ziravuga zazindi zari zaraye zivuze. Bamwe nacyo zababwiye ariko abandi bari barahunze bariyirukiye baragiye mu Rwanda. Mugabo twebwe tukabona ngo nibisanzwe bariko baragarura umutekano. Hanyuma wa musirikana arabwira mama ati mada ati nta kibazo genda wibandaniriza ibikorwa byawe. Ati mugomba kubandanya ibikorwa. Ati kubanda dayera apfuye nibisigura ko abantu baca bahagarika ibikorwa. Ati nuko muvyeyi ati nuko byagenze. Hanyuma duca turabandanya na mama nyene duca mu basirikare turagenda no mu gipangu wacu. Kandi aho mu gipangu wacu hariho babakozi mama yari yatoye bariko baratonora ibitoke bariko baragana. Hanyuma twugarura urupangu dutangura nyene kugana bya bitoke bamwe bariko baragana abandi dutonora dutereramo. Mugabo je nkaza ndabwira mama niyo mpamvu ndababwira Imana yagutoye muragendana kandi dukwiye kumenya ijwi ry'Imana ingene Imana ivuga. Je nkaguma numva ijwi rimbwira nimuhunge barabica. Ndabwira mama ati mama twebwe turapfa. Atariko mama wombwira gute abo basirikare bariko baravuga ngo bariko baragarura umutekano ukuntu babuza kubona ya mazu yose baraye bamenaguye ibintu byose amazararangaye basahuye basubiriye. Mugabe inzu z'abahutu ziriko amagufure zirugaye nta ngorane zifise. Ati mama wewe urabona ko ibi bintu bizoca bigenda gute? Mama rero atangura nyene kuzaravyiyumvira. Mugabo turiko turatonora ibitoke ngo tugane niho twumvise ibirato. Murazi ibirato abasirikare baba bambaye. Twumva ibirato pwa biriko biraza ku gipangu cy'iwacu. Twumva ngo do n'inguvu nyinshi. Turasigana kuza kugurura ngo genda mugurure. Mama arabwira umukozi ati genda wugurure. Umukozi aragenda rugurura. Yuguruye tubona nyene umusirikare nyene arinjiye. Hanyuma ngo ninde nyene urugogo ngaha. Mama aravuga mama yatinye mwara tini jewe ngo mada ngo ni wowe nyene inzu te ngo mbwira nibiki byabaye ngaha ngo ngaha mu Kiziba. Mama aramubwira nyene yicishije bugufi ati muvyeyi tije nkuko nabisiguriye wa mbere tini burya n'abagenzi bawe namye ndabasigurira ati aho ubona jewe umugabo wanje agwariye mu bitaro by'Ingozi. Atejo nari nabyutse kare ngenda kugemurira umugabo wanje Ingozi. Ati hanyuma ngarutse niko ndataha naje nca ibiti biri mu mabarabara
ibintu nyene bimeze nabi mbona utukundi tw'abantu ati hanyuma ndashika muhira ku mugoroba w'ijoro atariko shitse muhira sanga abana nta mwana n'umwe ahari ati burya Jeff abana 11 atariko umwana ubu turi kumwe n'umpetse ati n'uyu n'umukobwa wanje ati nibo bana babiri turi kumwe ati abandi bana sinzi yo bagiye tinanje narindiriye ko aca ntangure kuza kubarondeza atariko nagiye ku mubanyi wa mbere sinabona abana mbwira ko atabo yabonye ati ubu rero ndindiriye ko haza guca mpeza gukanya utudutoke nkaheza nkagenda kubarondeza mu babanyi wa musirikare toke ati ngo wugara umukozi acaragenda ku rupanga ruga yugaye cyane abwira mama ti mama je narakubwiye ko batwica ni gute twebwe inzu yacu irugaye neza nta numwe yayibomoye izindi nzu zarabomowe none ga mama aba basirikare aho baza kumenera inzu y'iwacu bagasanga imangazini irapakiye turadandaza imivinyu turadandaza ibintu byose nta ngorane mama ugira umbwire ko twebwe batatwica ati kubera iki kubera ansubira inyuma hariho umugabo yitwa Cenyeka aheruka kwitaba Imana imuhe kuruhuka neza uwo mugabo yitwa Cenyeka yarahizwe uwo mugabo yitwa Cenyeka yarafise imangazini hirya yo muhira hagati yiwacu niwe haca mu nzimwe yarafise rero imangazini nawe yari umugwiza tunga akomeye uwo mugabo rero yitwa Cenyeka ndiruka yari yagiye ndumva ari kwa gatatu yari yagiye mu Rwanda ashoye ibintu by'ibiyeri barashora amabiyeri mu Rwanda kumburengirani kawa rero hari umuhungu w'umusore yitwa Rora yabaga iwe uwo muhungu yitwa Rora yari yaje yaranzaniye iradiyo yiwe arambwira ati zipo ngira naguhiga iradiyo uyisigaranira uyimbikire njanye na data buja mu Rwanda dushoye imari mu Rwanda ninazogaruka nzogusororera aca mpiyo radiyo yiwe y'ikaseti ndayijana muhira ndayimubikira hanyuma ubwo baca bagenda mu Rwanda ubwo rero iyo bashora ibintu mu Rwanda igihe bamarayo na kabisi intambara yabaye uwo mugabo Cenyeka ari mu Rwanda n'abandi bakozi biwe ariko n'uyu munsi yarahigwa bamuziza ko yo bari umwicanyi kandi kabisa baramubeshera hanyuma rero niho nabwira mama inzu yo kwa Cenyeka nta ngorane yagize inzizi nizi nta ngorane zifise kandi kwiyo baraza y'uwo mugabo yitwa Cenyeka abantu bari baje bahakoraniye baciye ibitoke kuko abantu bari bageze aho ngo baripanga ngo ko bazorarira amazu y'ababose ngo babatanye urugamba bagahunga igihe inkoza ariko ziravuga ngo bagahunga ngo bo bagasigara ku rugamba ngo barinze ayo mazu ngo none rero ngo nibazogaruka bazobahemba ubwo rero bari kuyo nzu y'uwo mugabo yitwa Cenyeka baciye ibitoke mu maparasera y'abantu ngo bariko barateka babitonora ngo bateke ngo baze baririra uko nyene nubwo rero niho rero nyene naguma mbwira mama ati mama je ndakubwire ati nta kuntu na kumwe aba basirikare bataza kwica abantu ati kubera ibintu amazu y'abantu b'abatutsi barabameneye amazu barabasahuye none ga mama ni gute twebwe amazu yacu yitwa ko ari ay'abahutu yoba atibwe wovuga yuko ibi bintu byo kwijana mama arambwira kandi arabwira n'abakozi nyene bariko baratuganira ibyo bitoke arabwira ati nyamara zipora naho yamwambwira namusuzuguye ngo n'umwana ariko ibyo ambwira nibyo duhunge bamwe batangura kwibaza none turahunga gute je ndababwira nti jewe mu guhunga ndaca mwibarabara ndacaje nyene mu basoda bambona ntora indobo mama nawe atora inkono hanyuma arabwira abakozi ati nyamara namwe
ni mutore ibyo bibido mugize muragenda nkaho tugiye kuvoma amazi yo kugana bya bitoke kubera yuko iyi muhiri wacu aho twaba musi y'inzu nyene mu rupangu musi impande y'urupangu rwacu hariho ivomo ry'amazi bari baragerageze kuzana bayakuye mu masoko iryo bombo ryari rimeze nk'iryakamye ryari hari haheze iminsi ryarakamye mugabo kubera iterambere ryari ryaraje n'amatara yaraje mbese bamwe twari tugiye no kuzotangura kuvoma mu nzu usibye ko iwacu tutari bwatangure kuvoma mu nzu bariko barabikora ariko kwibarabara hariho ikigega cy'amazi umupatiri nyene wacu w'igatsinda yari yarazanye iterambere ku mabarabara ni nawe yari yaratumye n'amatara ariko arakwira yaraciye ngaho nyene mu kiziba akaja n'igatsinda rero Imana yo mwijuru yari yarabibonye ko bizogenda niyo tanki hari haheze iminsi ayo mazi yarakamye basi rero niho rero mama yavuga ati oke duhunge hanyuma jenora indobo kandi hariho umuhungu umwe w'umusore yari yaje mu gipangu iwacu nawe ari mu bariko baragana ibitoke uwo muhungu nta nubwo yari n'umusore sinibaza ko ari imyaka 18 yari afise rero nawe yari yamye asahura nari namye numva yigamba ko ibintu afise ko atazongera kuba umukene kandi nari numvise nyene aho yaza arabwira abantu ko yishe umuntu akamukuramo amafaranga menshi nubwo hanyuma ubwo rero nawe yari yaje ngaho muri icyo gipangu cy'iwacu aho bari muri babakozi bari baje iwacu ngo bagane ibitoke bari batoye ngo baze kugana ibitoke mugabo wewe atorira ikibido nanje ntora indobo wewe tumera nk'abajanye mama atora intuzenya inkono kugira abantu bakwigwe ibibido nawe acaca mu gipangu kuko mu gipangu iwacu hariho nk'abakozi bashika hafi nka 10 hanyuma acaca mu gipangu cyo hepfo hariho kuri protein huku hakaba n'iyindi nzira yacepfo mu bitoke twari twavuganye na mama hano tuza guhurira jeje hahandi imbere ya hahandi abantu bariko barivana mu misozi ngo baje kuraba abo basoda ngo baje mu nama je ndabacamo je ndigira ndaca muri baba sirikare je ndigira nibwo rero mama nibwo rero wa muhungu yari yigamba yazarabwira abandi bantu ko yisha abantu kandi agiye atazongera kuba umukene wewe acakatira muri babandi bariko baratonora ibitoke bitwa ngo bariko ngo bazorinda amazu y'abandi bantu aca bakatiramo bwagenda guma nigira na yandobo ngeze imbere cyane akatira ahantu nkati ahantu mama nawe yari yaciye pfa mu bitoke nabarakata duca duhurira ahantu imbere duhuriye ahantu imbere duca turabandanya turatambuka cyane mubwira zana umwana cyane ku mwana duca dutambuka twihuta kandi nababwiye ko hariyo umwanya abasirikare baza barasa mu kirere tubona ngo bariko baragarura amahoro kumbe bariko barajijisha abantu bari bakuwe mu misozi bari babagejeje ahantu hirya y'iwacu babarunda mu nzira aho babarunda muri Nyanzu babicirayo bariko barica abantu kwari kugira batujijishe mama turahura duca turibandaniriza tubandanije ndibuka twaraciye ahantu mu kabande ahantu mu mwonga hariho umuntu twahuye aranatubaza ngo mbega mama abaza mama ngo mbega mama ngo mukizi babimeze gute ngo ko tubona mama aramubwira ati nta kibazo turabandanya turaduga ahantu ku gasozi ahitwa Mukandaro ndibuka ko twahuye n'abandi bantu b'abagabo babiri bava ahantu hitwa mu Gitwa ku cyamaguru hanyuma duhuye umugabo umwe arabwira mama ngo mukizi babiteganwari mama aramwamira ati reka mukiziba ntibisanzwe ati huzuye abasirikare kandi akaguma nyera akamubwira ati huzuye abasirikare atariko
baza baraturitsa n'inkoho atariko ntituzi biza gukurikira ngo reka dusubire inyuma baca barakata duca turasubirana inyuma mugabo twarabanye niyo tuvuye tukaraba akazu nyene hirya y'iyo twaba tukabona akazu nyene kariko karafumbuka mu mwotsi kumbe bariko bariciramwo ba bantu bari bakuwe mu misozi nibwo rero twe na mama twaca turabandanya nyuma nitwabaye tugisubiza kwa patiri jewe rero nkavuga ati none ubu turiko turagenda duca hehe ko basirikare twatuzi rero ko ahantu hitwa mu Gitwa hariho n'abasirikare ati ko mu Gitwa hariho n'abasirikare turabaca hehe uwo mugabo rero acavuga ngo niwabona abasirikare umusize mu kiziba mudahuriye Gatsinda uce ushima Imana ngo muzoba mwagiye ngo nta basoda muza kuwongera kubona tugera aho hitwa Gatsinda naho tubona abantu intuguta yababize mu kwikorera amabati